Gudde Moie Christiane Buerg. Gudde Moien. Du bass an der Maîtrise, du waars de Moien derbäi, Dir hutt eng wonnerschéi Mass gesonge vum Laurent Menager, bëssen eppes, jo, aus dem aus dem Schatzkästlein erausgeholl. Et war schwéier net kënnen esou ze feiere wéi déi Jore virdrunner. Et wäert den Owend einfach, jo, einfach zréckbleiwen, datt et eng Oktav war wéi nach ni. Wéi hues du dat erlieft? Jo, et war fir eis als Maîtrise och immens schwéier, datt mir an der Oktav net konnten do sinn, wéi mir dat gewinnt sinn. Dat heescht, 't ass dach awer d'Oktav ee vun eise groussen, jo, Evenementer, wann een esou kann nennen, am Joer. Mir freeën eis op d'Oktav, dat ass eng ganz besonnesch Zäit och fir d'Maîtrise. An dann net däerfen ze sangen, dat ass schonn ganz, ganz schwéier. Dat ass emotionell schwéier, dat ass och an eisem Glawen schwéier ze droen. An et war net einfach, net däerfen ze sangen. An dunn ass dann eben eisem Dirigent, dem Marc Dostert, d'Idee komm, ob mer net awer kéinten an engem representative Grupp dann awer als Maîtrise an der Oktav do sinn. An dunn koum dann jo och Gott sei Dank d'Erlaabnis, dass en Ensemble sech dierft forméieren, fir da representativ fir all d'Kollege fir d'ganz Maîtrise dierfen ze sangen. Jo, op jiddwer Fall ganz schéin. Elo déi nächst Woche vum Deconfinement, hutt Dir scho Prouwen oder wéi gesäit dat aus? Nee, mir däerfen nach net prouwen, well mir jo zu deem ganze Confinement derzou gehéieren. Et gëtt souguer Artikelen an Etüden, déi besoen, datt d'Sangen souguer schwiereg ass, well do déi kleng Trëpfelcher nach méi iwwerdroe ginn. Sange mat Mask kann ee sech ganz schwiereg nëmme virstellen. Dat heescht, dat do prouwe mir als grouss Maîtrise net. Mir haten Kloer, eis Prouf an deem Quartett oder an deem Quintett, wou mir dann mat deem néidegen Abstand stoungen, mir stounge méi wéi zwee Meter ausernee fir ze prouwen, mir si mam Mask dohinner komm, mir si mam Mask erëm heem gaangen, mir hunn natierlech opgepasst, awer am grousse Chouer ass dat leider nach ëmmer net méiglech. Dat heescht, och fir déi Massen, déi elo wäerte kommen an deenen nächste Wochen, wäert entweder mam Format Kantor gefouert ginn oder awer och an engem Genre Quartett, Quintett, vläicht enker en Oktett, wéi mer dat dann elo haten. An ech mengen, do komme jo och elo och nach méi grouss Evenementer. Do kënnt en Te Deum, do kënnt eng Poopstkréinungsmass, do kënnt iergendwann Commemoratiounsdag. Do komme grouss Evenementer, déi mir natierlech gäre géinge musekalesch encadréieren. Mee ech mengen, do musse och mir eeben ofwaarden, wat d'Regierung decidéiert a punkto Deconfinement. wéi d'Statistike vun de Kranken an den Doudege verlafen. A mir sollen a mir mussen eis och dorunner halen. Jo, et fält matzen an Ären Anniversaire. Dir wäert och elo de Lobgesank vum Mendelssohn net opféieren an der Philharmonie. Mir hoffen op jiddwer Fall, datt dat nogeholl gëtt d'nächst Joer a wënschen der ganzer Maîtrise vill Courage fir dat, wat elo nach kënnt. Jo, villmools Merci a mir wäerten dat sécher nohuelen. Merci. Merci.